بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Tukufu na dhamuhoma tusazaho kwezi. Watukufu mridungao na mdjo ridunga baanda pvanu, tusana salamu dju yahanyu. Ngarombo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arinike umri mle na unono na maesha mema eka Mungu apvendze, insha Allah Ta'ala. Tsidja pvanu leo, djeri baki harumwa ze débat zilo harumwa ze réseaux. Sha ngamdjo andisa watukufu ulawana ne makalima yatolwa ni edhwamana wahe Orange, Nadhir Saidi, tusazaho kwezi. Edhwamana wahe Orange, bwana Kiki. Ikao hazitowa, emakalima yaho yatowa harumwa omdji wa Singani usiku wa juzi. Lafudhi ndzima ngamdjo itaradjamu pvanu, ikao iribuwa. Haina mwana ya Mkomori lazimu yaelewe ke ye makalima, elafudhi ya juzi yatolwa ni Kiki, wandru washinde waelewe ye madhwamana wa siasa he ntsi yahatru. Kwezi. Ngarishilao sontsi pia ukaya rangu 2016. Rangu 2016, Kiki nge waziri wahe ze habari za ndani. Hata juzi Fakri yadja kaudja yamnenge badala. Halafu, juzi ndo Kiki yarambwa ka entsi ke, yaani, ngedjendao. Juzi ndo Kiki baanda katsi harumwa ze dhwamana, yandzo yambe ka entsi ketsina madhwamana. Rishukuriya ukaya elafudhi ila haina mwana Mkomori lazimu yaelewe ukaya ye mndru wa siasa wa Komori, haina sa tsu harumwa yezi, yetsu amba zinu Mungu azondo nayi. Hende harumwa yezi, yaani, hadaza. Donc, yapvo, elafudhi ila ndo hambia edhwamana wahe edjanibu ya siasa yambwao Orange. Ristehiu. Rimstehiu. Kwezi. Rimstehiu. Bwana Mohamed Daoud Kiki. Kahalamwa wa Komori juzi. Haka haina mndru, atam, ai, we Kiki. Yema hayaifanya yena Azali pia. Kadjafikiria wadjeni. Yaani, wa Komori walo pvondze. Kadjawafikiria. Kwezi. Sha leo inu ndambo kaya ze mbio zahe ngufikiriyo wanantsi, wananyasi walo pvondze, yentsi ketsina madhwamana, yentsi ngedjendao. Apvo nge lafudhi ila, makalima yala, yalamwa wa Komori juzi. Enge mwono ze commentaire, mba, hadisi ya sa Komori ndrabo. Budjo. Ka eka ngawe ho shiwandzani. Otso, diwazo wandru, hambe mi, wandzo wambe hata. Juzi ndo Kiki yandzo yanambe kaya. Zengo, yaani, yentsi ketsina madhwamana, ba leo katsi waziri. Leo baanda katsi waziri, yentsi ketsina madhwamana. Ntsuka mlesha, ndo ukaya rimwesheleze ize ukaya hurumishiha we na Azali. Rangu 2016. Hata juzi Fakri yakaudja yahurenge dhwamana. 2016 à 2019, à 2022. Bon. Yapvo, yaani, rishukuriya ilafudhi yamba ila kaya, ikaudja ila mwe irundu tswa Komori, wandru waelewe kaya, wanu, mndru wa siasa Mkomori, haelewa ukaya ze ndrongoo zombi eka katsi mbapvi hanu. Apvo nge baishe wafanya ha jitihadi, yetsu amba zombi wakatsi mbapvi hanu. Apvo nge, zuki watru. Dhwamana he parti Orange, rihustehiu, karamba ka, kurambia, Rambiye izo djofanywa zibadili. Hauka izo Mohamed Cheikh yazamba. Kumnyaparisha mndru wa siasa djuha, yamba kaya, wayambiwa wana Komori kana mlime, na mfanye hazi, na mtsahe maesha, na mfanye, yani ka wandru ndziya ya ufanya, wandru wafanye, watsahe maesha. Sha hindri yeni yadjuha, sirikali ngendo nayi. Bismillah. Halafu bana pvala uwauzise. Eshe ndawo nawo hindri. Eshe ndawo nayi hindri, apvo kapvatsi madjawabu. Ezo ridjo ufanya. Ribadili ze ndawo nayi hindri kwatsi madjawabu. Izo zambwa ni raisi mzamani wahe ntsi yahatru, bahi haina mndru ngutsozo na matsoni apvasa inu. Mwono kaya, wananyasi wakana yezi pvanu rangu 2006 hata 2011. Sha hata yezi iyo yadjohisa, watwambe tsi ngendo nayi, na wakana 10 ans kwatsina wafanya. Zini zahundra zikwatru kiki. 2016, 17, 18, 19, 2020, 2021, 2022. Maha sita. Maha sita. Sha leo katsi waziri, wamukaya yentsi ketsina madhwamana. Yende heli baruani yakauhambia djana bo Kiki ka, yani, ezi habari za ndani, ngazidjendao, bo baruani yatsiyo. Baruani haka waziri za habari za ndani. Hazo aroha. Pvadja mradjina nguri areme yakapvo. Yende heli wandru wa siasa, waelewa uka ine namna wafanya siasa. Si ngarimwambiao hunu sona shiwanu, uka siasa tsi nde namna iyo. Siasa, fikira, zitrendwa. Tsizamba juzi pvanu ukaya pvanu wandru wa siasa, wahana vision. Wahana fikira, halafu ze fikira zile ka ngwaonizo, zo ndo hamba, wo ndo zeleza wa Komori. Wo elezo wanantsi, halafu wanantsi wo ishiliya, wandru wa siasa walontsi piya, wamba she, ezawo izo ndjema raha ne zawola. Yapvo ndapvo wafanyao ye shuwa. Sheka tsuka mndru hapvo wa ye shuwa ifanya nayi, mndru kadja paro fungwa ba, ye shuwa afanya nayi. Mndru djifikira weka wantsi fanya nayi. Kwezi. Yapvo nge zuki watru dhwamana wahe parti Orange, Mohamed Daoud Kiki, ala kulli hali, djana na leo kula kaudja udjo hada wa Komori, hamba nufanya miracle mabano, ndo hamba rentsi ngedjenda. Tsi ketsina madhwamana. Juzi huka waziri za habari za ndani, wawapvire mipaka yahatru. Ehe, ye mandrongoo, waifanya, fakira dje imenya ndayi. Na ritovumbua hunu wakaya. Tsindje ndrongoo zinu djina. Kwezi. Wakati iyo, ukana dhwamana huwa Komori, ukana wizara za habari za ndani. Wananyasi walo Ulaya hadisi ze biye zinu, zinu tsi za leo. Uka waziri, ye nukta ya sharia, waibali ya hwenda harumwa conseil, ya husu ze ndrongoo zinu hindri. Kamsharti nde waziri wahe misafara. Wewe huka handza ufikiri, ngwambo kangu ufikiri wananyasi walo pvondze. Umuhimu waho nde maraiya. Ehe, wananyasi, tsi ndo Farantsa bahi. Wa Komori, wamba ze biye ngizo hali. Afwan, wamba ze biye ngizo hali, ehe. Yele dala walitsanga hindri, wakataka waziri. Hata leo udjo urambia ukaya, pvanu muhimu waho, ngwendelo mbiyo maraiya, ze biye zisiye, tsa, tsa, tsa. Tsimbi. Tsimbi. Sha badi, yani, wakati la ukana nvu zaidi ya uzifanya, ya uzamba, ya utsanganye mashirika upare, yale wontsi dju, za jasa mena mdje, na mdje mdeleze. Haka uka waziri, weza habari za ndani. Wanantsi waho ngwashemezao, wakamba ndrongoo fulani. Donc yapvo, nuso ya kaula minyanya. La mndru andzo afanye siasa ya hadayi wa ndrongoo hadaliha, sha ini mwana Mkomori lazima, juzi hatsehe zuki watru, bwana Mohamed Daoud Kiki, juzi hatsehe, we akaya leo bo utsu waziri, ndo wandzo ketsi ketsina madhwamana. Bahi zile nguwazamba zila, izo ndizo baruani na ngozi kwila songo hamba hata leo, ngusame ntsi ngedjendao. Izo ndizo razida yambao, izo ndizo. Na pvo wakauzamba wakati waka waziri. Amuheshelezi ka izo baruani hakauzamba wakati waka waziri. Ndina razida. Yende hilo ndo wajibu. Wahamba entsi ngiyo sous contrôle. Ngiyo ngazitundwawo, entsi, emishindzi ngedungwawo. Izo namna kaureleza kataka dhwamana. Leo ngosodjo kao, ngosodjo roha dhwamana. Ha? Uvumwa, alhamdulillah, uvumwa. Mashallah. Udjo amba Komori kaya, entsi ketsina madhwamana. Omnyanya. Uwo mnyanya. Sha iyo mla rinla se défi pvanu. Haka pvanu Mkomori ndo wenye hizele djimwa kaya, shema kashidjulwa shedjalawa. Sha Mwenyezi Mungu naripvwene shari, ana tsulamba ahe hazapvira. Yaani, wandru wakana Ali Swalihi pvanu. Wamreme koreho. Hata wamrihitswa, wareme bora, Ali Swalihi hadzihwa, Mada Abdallah harenge ntsi. Ora nisaba ka maskini Ali Swalihi, maskini Ali Swalihi, maskini Ali Swalihi. Apvasa inu wabuha wandru, hata kondo atu, wakautaze mvume ya ulawa. Ngwabwa hari maskini Ali Swalihi. Chau. Ena rentsi uwo wakati djamwona, ngaritwameza taki. Naritwamisa Djauhari udjamana. Djauhari haka raisi. Narashile mabesheleya. Hadja, harumu, haroha. Taki hadja, bahi, wana samsama, maskini Djauhari, keri Djauhari, maskini Djauhari. Hauka kweli kapvatsi ezi, ye Komori ya sante tabu, hawa ndezi ya taki, na rebwe matso rizambe, ripvausane ramalize kweli wakaya, maha taki yafanya, yakana muo, yo nde mezi ya, yaani, yo nde, ye maha yo pia, pvaka deni lahe mishahara iyo. Mwenyezi Mungu nabariki Imamu Ghazali Uthmani, baya, yo mongoni mwa ze engagement yakazirenga usoni mwe dunia, ndo ulipva ze deni za taki, hazilipvi. Zaidi ya mwaha ya arriéré. Ngono. Kwezi. Ala kulli hali. Ala kulli hali. Non. Donc yapvo, yedi mana kadha, nimwelezeni ukaya. Muna ripvone shari hoka ahe. Ah, maskini. Kerenge ola. Kerenge ola. Haka izo Wakomori wazidweya. Djauhari asipvo ntsi taki hadja. Keri taki, keri taki, keri taki. Maskini, ay, samahani. Keri Djauhari, keri Djauhari, keri Djauhari. Ala kulli hali. Yapvo ngetsikana nirelezane. Tsikana relezane, wandru waelewe ndro, ukaya pvanu, bo mwananyasi Zuki watru Muhammad Daud Kiki, Wakomori, wasa, wangadjuwao, ye namna mfanyao ye siasa, na yo tsi le ndjema, tsi uhadazi. Dala he majoueur wa lotere, mndru ari nayi hata, halafu hezwa pvo dju, haine nguri dingu la pizwa, wala wara opvana, no wara, ola ya hara ya tiya. Naona, la hadi tiya nayi, bali sali ndjiya, oka wala kudjete tatima. Kwezi. Yapvo nge, iyo nde mada handani, nakandza ndje nishelezize Zuki watru Kiki, kaila fudhuwa yamba djana, au juzi Singani, yo ndiyo wadwambilwayo ni Razida wakaudohana. Yapvo leo hudja hwangala Razida ngo yambo. Sha Wakomori wotsi wajinga. Hena wakati mwambia ni pvanu ka pvanu. Apvasa alhamdulillah, ye dunia Mnungu ngeniyo nkodeni Mnungu yangaliyo. Ko mndru uhadalwa. Pvanu apvasa ngamdjo uhadaya wandru wazalwa juzi. Ngono. Sha sisi resheleyao taki udja hunu, ko mndru djo hadalwa kaya wandru wao pia wapviri waono. Ngono. Eshiyo, ngapvo wandru wabari pvanu ngarideyao. Kaze kweli ngazambwao pvo ngarideyao. Ah, besa, awe ngwambo ndo wadeyao ye, harumwa ze commentaire mfikiri. Samahani, we ngwambo, nguvumbuwa de harumwa ze commentaire. Djosa hamwa rentsi ya ukaya, yo tsi tabu. Pvanu hayina mndru udezilwa nguhundru adjiri mweshelee. Hayina udezilwa nguhundru adjiri, apvo ngena mmakiniha. Ah, na mmakiniha mwa rentsi. Adiri hifadhwi ze tsumu zahatru. Mratsone mndru arapviza apvo, mndru ahafiliha hama ngu komati. Na mwala. Yapvo nge kwezi watukufu. Rilo hata kidja Azali. Karina uhadalwa sisi resheleyao. Ze tabu razona pvo Takidju. Bo Hadji Mbaye Swalihi. Ze tabu razona pvo Takidju sina ka Komori. Wandru wamba ya laitani kuntu turaba. Sha Mwenyezi Mungu nasamihi. Warema bora. Pvo Taki yahafa, Mwenyezi Mungu nasamihi baada kazirendwa. Sha ngapvo mazofera. Warema payipu. Nesheleze bo Hadji Mbaye Swalihi. Payipu. Wazunguse Komori. Pvo Taki yahafa. Zila piya ndeze arriérés za zaidi ya mwaha hwenda. Yoneza pvira zontsi piya, Azali hadja harenge ezi, sontsi riwono. Sontsi riwono. Ko udjo hadalwa. Ze tabu ndziro zakaurema entsi iyo wakati iyo, entsi iyo wakati iyo, mongoni mwa izo tabu za mwenje, Azali hawana nizo. Ko udjo hadalwa. Mongoni mwa izo ndeze deni zahe mishahara ya Taki, Azali hawana niyo hata hayalipvi piya. Haka mongoni mwa ze mikataba yasinyisiwa ne Union Africaine, no ulemengu, ndo ukubali ze deni za Taki. Hazikubali, hazilipvi, hazilipvi wandru ha mezi mili, ani yepvwa mdzima, yepvwa hula hata ze deni zo zikamiliha. Azali hafanya maha mfukare, maha mfukare kadjasaidiwa mshahara pvondze. Ngamza mwando maha mfukare. Hakauroha nga Mitsumuni ya mzambo. Djuka udjambe ndrabo, ya djerde ya mezo ndrabo. Hakauroha 2006. Wandru kwadjahi walipvwa mezi mili. Wa ETPG yakapvo ngena mwonge yawe ndo mwandjia sani. Hafanye namna wandru walipvwa, haparwa nde yahundre ezi hamba utsilipve wandru. Ya Taki hadja, asamahani, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hadja. Hadja halipva wandru mwezi wa handani. Hata djo kantsi, hatowa amri kana wandru nalipvwa. Wandru walipvwa emezi iyo mili. Hamba apartara zwihi mengo minane. Ha mengo minane harumwa konti ya daula. Inde liya hamba, sha halipvi mwezi uwo, halipvi wa pvili, halipvi wa raru, halipvi mwezi wa nne, mwezi wa tsanu, pvaliso heze, pvaliso kaya ze arriérés. No pvala hamba hari kanya parisa pesa pvala. Ehe, yenge pvala hakamba kweli bo Wakomori. Yenge hakamba kweli. Efa mna muraja hamba pvile lewane. Kama unafikiri kama siasa ndrabo, siasa tsi ndrabo. Yenge hakamba kweli. Ye mana ye système yakahifanya ilipva wandru. Yahundra zwihi mengo minane. Harumwa konti. Mwezi ula uwo uwo yalipva wandru. Ye mana sudunga système ila ilipva wandru hindri. Ndrabo kahamba ndrabo, emba yakaya ihisa, hamba karitsina hindru. Handiso lihuza. Ngaresheleyao. Zitabu za mwenje zakaya ngaresheleyao. Udziro wa maesha kare. Haya, kerenga Azali. Maskini Azali. Maskini Azali. Haya. Mwenyezi Mungu hadjapveha neema ya mapesa, baishe irumilwa nayi, baishe ripasa ibu, na nde neema yahe situation économique. Baishe irumilwa nayi, wairenga watra maboshoni, iripasa aibu. She mapesa kahudja. Pvwadja neema ya mshahara wa mwaha ya Buhani Qatar. Pvwadja mapesa ya Fonds Saoudien. Pvadja ka zezi mbili za Sambi na Ikililu. Alhamdulillah, rikaulipvwa he situation économique. Hata wo djifahari hiyo. Ehe. Entsi yahatru kayidjakana budget de salaire. Mapesa yao piya yarengwa yanyisa, wandru wa pvoshoni wendzao. Yentsi wakahira ntsi pvanu, wahira ntsi na tabu ya mwenje, tabu za ndziya, tabu shihi na djana, na apvo wakana dhwamana, waka mwanyera mapesa wakaundjia. Leo kwa wantsi ya nwaze dhwamana, ngwambo Azali kadjata mwenje, Azali kasuta pare, Azali kasuta madji, Azali kasuta ndjau, kasuha loteli, na apvo wakana ze mali ze mwenyezi kahudja harumwa entsi, hauhuza ina nationalité yahatru. Sha pvanu ngwao pvo dju, wadiwaza ka wakana dhwamana. Ana mna roha ndje. Azali kadjata pare, kasuta mwenje, kasufa ndjau, kasufa ndjau, kasufa ndjau. Na apvo wapviri pendant 10 ans. Emakomori ye ngoma zahidi, ze mali za dawa, zidja, pvwa mpesa, pvwa mpesa, pvwa mpesa. Katsuna zinenda hupvi, haba amansura. Leo ngwao ma opposant, ngwambo Azali kasuta madji. Warambiye watranda ya wowo. Azali kasuta pare, e watranda ya wowo. Azali kasufa ndjau, kasufa ndjau. Minyanya. Ngono. Kwezi. Izo tsi ndrabo, 2019 à 2002. Zinu ngoza kawo piya ka, yaani, kapvadja ndjia hata msaada. Sha izo mali za Komori ba. Sha utsi ndo ze tsena, mbwinu hete zika hata 2002, 2006. Emisaada yakahudja, ika uhundra entsi. Sha kadjafanyiha msaada wa mishahara harumwa entsi yahatru. Amweteze mapvi yo tsena. Sha wananyasi warume 10 ans ya herele kiraswe. Waroha, apvasa inu ngwao ma experts. Tsingendo nayo. Tsika sina madhwamana. Yentsi djau, yentsi djau, kapvatsi djau, kapvatsi mwenje, kapvatsi madji. Na apvo wadiwaza ukaya Azali hodja, yarenge yezi 2016, hairenge hidzani. Hairenge hidzani. Kwezi. Yende yadja yakauritowa hidzani. Ndjamba kapvatsi urengwa mwenje. Ndjamba zinu ngoza ho mwenje ziliyo makatsanu ngapvo haki. Ndjamba kesura zimwambe ne biharaka zirengeziwa. Sha Azali yadja yakauritowa hidzani 2016. Wandru wangu wambwa ari kapvatsi mwenje. Wakati mwarantsi ezi mrantsi hindri. Omwenje mwaurantsi ndo au kwezi. Watukufu. Izo nde zahundra kiki leo, ngunu ngwele sinzo lulo. Ngono, haka leo baruwa ani no ani awe ngoma expert. Shenge mwauzisa ipvanu wakati mwakana yezi 10 ans, ye mtapare ndapva. Mwazo meni kari huze galawa, rita robe Moroni. Izo ngwadjo zamba. Kawahuze galawa, wata robe Moroni. Hata wowo ngwasubutu wambe kari. Egalawa, Azali katswaha egalawa, ya ipvwando. Kwezi. Pvokeni mwaipvwa magamwi wahao. Apvasa hadjarenge défi yo ngwi waho. Nga, yo ngoni mwezi dwa wadea wa Azali, nde galawa. Nga mwananyasi atsandjiye pvanu, tsikubali shehara. Nde galawa. Waheba wapvisa mihuli, no Wakomori ngwaonao, ezifanyisha. Kwezi, yapvo, kamna kaudja mhadai wanu, Wakomori. Ndjamba kapvatsi msadjadja harumwa entsi, na rambe nga. Sha eka msadjadja nguwo kotsi hama ndo wakati, nyinyi mwaka pvanu, nyi mlo ma opposants leo. Haka engarli, wanu ngwali wao, hesha hatru. Ze mali zahatru ngazifanyao mbali ndrongo harumwa entsi yahatru, mongoni mwa izo ngamonao, ile lopitali waho ila, zila mali za Komori. Yapvo ndjamba pvatsike, ndjamba pvake msadjadja. Ka ngere andeli shandro, pvadjofanya hazi ndji ndjema. Sha mwandzo nambe ukaya, bo Kiki. Yapvo utsodunge ndziya, yahe ma politiciens wa Komori, izo ambao leo, izo ndizo wakahwambilwa djana waka dhwamana. Sha izo nakandza nambe, kwezi, kumnudjo rihadaya. Kumnudjo rihadaya. Haka pvanu Komori, yotsi razaliwa iho, rayenshi iho, karina ukuvumbwa madabdala na liswali, na rambe djauhari, hudja apvasa inu, ko udjo rihadaya. Ko udjo rihadaya. Ni wandru marumantsi. Yatsukana budget de salaire, sha mwaka ulipva wandru hau mezi, na uhuza passeport. Halafu mnyi mna mbari, hari nyima euro. Halafu leo ki ngudjwa, zila ndo hamba ngudjwa ma, ntsi ngedjenda wewe. Na ruhede ba yo kwezi. Sho muhimu, wa Komori, henye. Shema kashidjulwa shedjalawa. Kwezi, ntsuona. Amri nzambi pvanu, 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 pvanu. Babu he mndru yadja yarambiye. Kwezi. Wandru wambo Sambi, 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 Sambi. Wo wandru wavumbua ufaida nafsiya. Kwezi, sheze action za Azali, izo faida jimla za Wakomori. Wavumbua Sambi, wandru wavumbua wana faida nafsiya. Rangu Azali ehata, hapvasa rema uzinu, na mwe mwaone. Ze réalisation zala kauzi kabili, izo faida za Wakomori. Uwo uwo, imana uaminifu uliwo apvasa inu. Imana e dunia, irawo e Komori apvasa inu. Ndoko, e Komori, ziya umezi. Rika ufanya assises. Rika ufanya référendum. Rika ufanya vote za marais na madéputé. Kapvadja ndja hata riali 10 zo pvondze. Ndeze mali za Wakomori. Ngarenda harumwa vote 2024. Kapvana undja hata riali 10 zo pvondze. Ndeze mali za Komori. Yo nde ambao ntsi idjende sawo. Kwezi. Kwezi, apvo nge, upande uwo ngaridjo hapvo. Nendini makinishe, ukaya na msiafilihe, ni watowe zibwi. Baonda woru wa cibleo, ikawa sawa ndjia ngwalapvizao, yapvo sari wa komia ndo wanambwa ka, ngarwambiao ze kweli mshoka na harara. Kwezi. Ngaridjo ndjia apvasa inu, ulawana neze iftar zahe CRC. Zibabusa wandru. Tsinoka CRC nge fungwa wadzima. Fatuhu ngurongowo. Pvala Fatuhu ngu préparewa. Pvala djo, enye. Yo wana esprit mesquin. Wana ndrongo watiti. Wana ndrongo watiti. Fatuhu ye mwana Mkomori. Ulo harumwa janibu ya siasa. Ufanyo siasa, ukubali siasa, djabuka siasa ngari kubali siasa. Yo haki yahahe yaifanye. Na mhuparo, bwana conseiller privé. Mwananyasi Fatuhu tsikubali hudécouragewa. Ni wandru wa roho mbi, ni wandru wako. Bese ngwao hama ilazimu ke wakati wa kufanya hama nawe kwa jeshi na wazifanya. Zidunga ye siasa. Tsengele mabani haho. Bali wanashe waho. Tsikubali pvake wana ndo utila minyanya na hamba mafitsi. Bahari ngofanya siasa. Endzia ndiyo. Ifaa mndru afanye siasa. Apvo kika wandru watambi hao bari. E mwana wa raisi ngufanyo siasa. Badi yo tsi aibu. Pvane mana Macron mwana hatsofanya siasa. Katsinaye. Katsinaye. Shakapvatsi ntsi. Upvalo raisi. Ilona mwana. E mwana yatimu mahaya urenga dhwamana. Utsona dhwamana utwari mwa siasa. Apvo yo tsi aibu. Eka ndeze ntsi nkuu, eka ndeze ntsi za kiafrika pia, ngamwonao za mzidjuwa. Sidje mdjuhe muo bure, bahari Fatuhu, eka enda harumwa iftari mahala, ngwona na mashababi, nguhadisi na wandru, ngwafungwa pvadzima, sidje mheme masara bure, mtsodunga, Fatuhu, Fatuhu, Fatuhu. Na pvo ntsi Komori mdjuka silo mdunga. Hau tsibuwa zahangu silo djane fungula mahala pvangu. Kama mfanyo siasa. Ngasika Komori, ndjuka silo na pvangu ne funguza, silo ndja haina mdji wa Hambu, mi ndjo bakari mane bavu. Kama mi na ambition ka député. Mi na ambition ka député. Ngasika Komori, ndjuka sunda basanu, nga haina mdji wa Hambu, tsi organiser iftari iho, tsi fungwa na mne imaraya, ni abani hangu. Kapvatsi mdji wa Hambu, ntsona mwandzani, ntsona mndru, ntsona wandru wa fikira ndzima na upvezo wa matso mdzima. Wandru wa parti. Ndugu yapvo, mimi napvo ntso masiwani. Sha ndjo katsika dami naye. Ngono? Ngono? Ndo katika namnawe. Hausika maha yani, haurani sarka wendji, riva yale djiva. Haukaya, zo kweli ngapvo ye lafudhu ya dini, kaya, yo ufunguzana, yo tsi mbi. Na no mdjano habari, yo tsi mbi. Hapvo nge, wamradjina naka, walo twe minyanya, no hamba wo ushi wa hawo, no pvala ngwako zao. Ngona pvala fatuhuwa wa pvo hondro ngowo. Badi razila kudjazilwa utsende shindini wafungula iho. Wapara wandru mtsangani hau dawo wino badjarani mwafungula iho. Wenda mahani wafungula iho. Kudjazilwa, kuna uzilwa. Kwezi. Kudjazilwa, kuna uzilwa. Apvo nge amri ho nudjadidishe mvu. Nihunge mhono, bwana conseiller privé, mwananyasi Fatu. Ngeri kayi ho tufanya pvwadzima. Ha mvu, ha mali, ha fikira. Hau ranise. Ke partenaires wendji. Hundra fanye mala wendji, wendji, wendji. Uke hula, la uke hula, yo tsi problème. Kwezi. Sha ngapvo wivi wawo. Na ukoza. Na ukusuri haze roho bure. Bure. Hama pvala Fatu, hawa pvo homba hindru. Kamdjuwa mwafanya siasa, ba wewe mwanashe wanu, mwana hanyu nguifanyo. Mwaratsi, pvane erisao, ndeka udja hunu mnu djarazida. Mnu dja baruani. Wandru wa siasa, mnu djaridja. Nguiviwa kwa e mwana hawo ngufanyo siasa. Aibu halisi, zo uhisa. Ngaro hawe madayo. Kwezi. Ngapvo wandru wandzana ndese mbio sha. Yo nde mada djevu mwa mwiso ne, riandzi hapva mtsunja harara. Ngarendao harumwa o upatufu. No wandru washanshi ule pariko ka, Komori kapvatsi mafura. Ze station zola ze kwata, bali yo tsi ta problème. Eka pvaretare mafura Komori, buwa Komo ingasinda. Kamdja mwaona ze kwezo la Ulaya. Na mdje mwone, kapvatsi gazuali. Bientôt ngwari ya ukata, ye essence, ya djonzayo. Kwezi, hunda hunu Ulaya. Halafu shinu hozao, ndo kwa bwana wa Komori, wazalwa Ulaya hunu, hau walo Ulaya hunu, wadjihada yao, waonao ze tabu izo zontsi pia. Wandzo kari Komori, kaona paro kama mna problème, oke mafura mba raha kati. Hau ngaya pvunguza. Ne sondro lihuya hula o pvondze, rinda we meli dunge ya taije waswili. Ngapvo yo bahari, yo udja uka ndziro, yo udja uka hawangu iwaswili haraka. Kwezi, kamdja, kamkaradhi, ni mlo hunu mwonao, eze kweza tanga, zarema harumwa ze station pia mwazamba. Ono? No. Kwezi. Yapvo ngapvo, wadjuhamba ngarapvo ndrabo, na pvo ze journal ngizo yapvo, tous les jours. BFM TV ngiyo yapvo, LCI ngiyo yapvo, ngwatsongo onisa problème ya mafura. Sha wadjuhamba ze ndrabo ngwadjihada yao, hau kwatsina wakati, waona ze information, yo ukiri. Si pvo tsona pvo henda, ngari kontra ze information redunga wakati, wo kwatsina wakati, ngwado muhazini, waredjeo ndani wafungua walala suha, sha ngari wambia kana mdunga ze information. Juzi, jana, leo, ede bayonge mbwa ze journal, za BFM TV, LCI. Miso dunga TF1 apvo ngiyo pvanu. Sha miso idunga. Nana ndjo mabara Ukraine, ndjo mabara ya. Ono. Na iyo nzo hambwa nani. Apvo ngo pvanu lo hunu kona uzidjuwa yo haki ya hanyu. Mwashande, ni wambo kara mo ndrabo yo haki ya hanyu. Mwambe kara mo ndrabo. Yo haki ya hanyu. Apvo hata kamna hama ka maandamano. Kamtsuyaona tsena, ko kamtsina wakati uyaona. Apvo nge, narikeradhi, relewe ba pvanu, wandru henda heze mbio zahawo. E mafura ngayodjo hudja Komori kamwa pvendze. Ngayodjo hudja kana nafasi wabuhe gashi na e mafura na buhe, wabuhe gazi, wabuhe na dhahabu kamwa pvendze. Mngu udjo ritukuza, inshallah. Sha pvasa, badi ngana ndayo ze mbiho zahatru. Yo mafura ngakomandzo wa pvondze, yadungu bahari hudja. Yapvo uka ngayodjo upvuza, ngayodjo upvuza. Halafu esa djamba mafura yapvuza mbapvi, hama pvo yo aibu, yeyo ndo toto zibwi hata na minyanya. Kapvatsi usiku raparo timizi mwezi, mwezi, rangwa zala djambo mkaya kapvatsi mafura. Wamba yapvunguza, ngatola uhambapvi, wanu, atadjole hudja. Voilà. Non. Ala kulli hal. Ala kulli hal. Ngono. Lafunu ngwa jihada yao na mabala, hawala Komori hula Marekani. Inga esinendri. Si wandru kope ya jindzima. Ya bavu la Farantsa pvanu, idjwendese Komori pe ya jindzima. Ngono. Donc sha pvo haina mndru yadja Farantsa, yapvasa hatukuziha, yapvasa nge dhwamana, yapvo walo Komori pia wadjinga, yapvo entsi ya Komori yetsi hindru, baha andja Farantsa, na rentso uhadazi, ba ngasi Farantsa hunu ngaronao. Ngarone mna tabu maesha iliyo Farantsa. Na mna ze bei zapanda. Ngarizionao. Ngarionao ze ndrongoo zontsi pia. Tsona na mwana madjana, ajuzi djumwa rika uhadisi. Mabo mze, mbala mna djimbi zamba ya sahisa. Mabo mze. Mze sulu mna djimbi mdzima. Mdzima ha 5 euros. Mdzima. Yaunda yala yahuzwao mane. Mane. 4 euros. Wo sha wo djo djumkisha moda mbeka, Komori zinu nguzo hali. Riwono hunu nga ubulanja tazabaya. Ame ze ndrongoo zapanda. Zapaya. Yapvo, karina udja uhadalwa. Karina udja uhadalwa. Na mkiradhi, rikubalele kentsi yahatru na rende heze shida zahatru. Ngadjo kadja Farantsa kamgwa pvendze. Ngadjo kadja Marekani kamgwa pvendze. Ngadjo kadja nafasi kamgwa pvendze. Sha pvasa raka zitsi, e mafura ngahulwao pvondze yadje. Apvo lazima, ikaya kayadjaya, yapvo yo upvuza. Ngalindwao yandjiye mfumdraru ye masihu. Sha pvo ngapvo mabala dunia ihisa. Dunia ihisa ba, yapvo eka zo lipvuza mbapvi, mfano. Amuna de wenye le shirika mke mafura ngayo. Ngwambo ngayo, ngadjo udjele ndi. Tsena djaendjezi wa, djaendjezi. Yapvo narikira zirende, heze mbiho zahatru. Kwezi. Si nde ntsi. Uko haina mndru yene, e nafasi ya udai ze haki zahe. Sha kapvatsi mndru uto, ani ulo tayari yatowe haki yahe ntsi. Kapvatsi. Si nde ntsi. Rahana ardhwi za midji, na ardhwi za mndru personnel, na djau, na djau. Si nde ntsi ko mna maka, e sirikali kari katsina ardhwi. Basi, basi. Bon. Basi, basi. Bon. Haina mndru ngutswandze haki yahe, hadjuwa ze devoir yahe. Yo sawa no malahoni. Mabaho ngwadja fanyao, no ngwadja fanyao. No malanga pvono ngwadjo zifanya mbabaho, ya kera ya hunike za lazima hunike. Kutsuzifanya, sha ngusama mbaba wa pewu, mdzadze wa pewu, ehe, ye wewe zo wafanya, hali yaho hindri. Ye devoir yaho, na mbabaho, na mdzadze waho ndayi, waifanya. Apvo nge, namkiradhi, rende heze mbiho zahatru. Tsikubali, tsikubali rihadalwa, no ndo wakana dhwamana pvanu. Ha? Raone namna wafanya msadjadja wahawo hata ne ze ndrabo zawo. Kari leo pvalo ma opposants, ngwarinikao leçon habari, nga entsi ngendo nayi. Kwezi. Yapvo, hautimizi, Tsamani kaya e mada yo tsiandzi hapvanu. Sina pvo tsiandzi ho mwandoni. Tsirenga ho mwandoni sha tsifanya mwiso. Haka mi nde mndru narongowa pvanu. Namwambiyani, baanda pvaka wandru hunu wandru wamba ukaya Belu Fakri, djina, mana mwandoni usha. Belu Fakri, wavumula wandru wendji. Harudi waka uruma ye mzade ula. Sha yapvo ntsimwambiyani zadjiri. Kantsuona mndru mwendza akili yadjuwele ko wandru waongo harumwa ze ndrongoo izo. Sha wadungu wamdungu hata wamrenge, wamredjeza Moroni. Wadjuka mbule nza yadjuwa masija undru. Wadjuwa shitaki ndo. Kwa pvo ye mndru utsaha ze ndrongoo hata pvasha hata wa mfano. Apvo nge wandru wendji ko, eri mwa Hadji Mbae Swalihi wasongodja mana mba minyanya. Sha izo zahao neze tsumu wafungao. Ni mngu wahao. Yapvo nge, mimi hadisi ntsina zindji za hwamba. Ndo ka pvadjiri matata, nge lazimu wandru wadjuwe zadjiri. Hayina mahala wadjo kaya pvo mndru yapvo yaishiliwa, yarengwa yaishiliwa. Lazimu afungwa, afungwa, wafungulwa, afungulwa. Zemali zitsahwa. Haswa ndo wandru warumiya ye mashirika ya daula, warenga zemali izo zitsasonga. Haswa ndo warumiya ye mashirika ya daula. Ngarishiyao kama mashirika ya daula yakoza harumwa ze ndrongoo zinu. Wandru waona hukumulwa zemali zitsaha. Zemeki. Zontsi piya. Wao ndo wanikaza zaidi ya mkao wandru wao na watsahwa ha ukweli, wandru wao wahukumulwa ha ukweli. Watukufu wahe mahakama hatru. Kwezi mhuu wahe daula. Kwezi, Sayyidina Raisi. Ya mferini wishike nyangu. Hayina hukuma ndziro lazimu irenge wa wandru wanu, nerengwa no ze kweli zipvenuwe. Sha izo mimi ntsokubali. Kwezi ntso paro ndo kubali. Ndeze ndrabo zambishiwao, zitwao Belu, zitwao Fakri, zitwao Jatun. Haka mndru kaya Belu nde dhwamana heli fanyi. Hadjo djuwa Belu nde shika mtsene pvahanu. Tsimwambiyani zo pvanu kabla nono dja zamba. Kayi mzade wo siku aretewa. Enda kayishiliwa, hata hayanikiwa. Wakati nde alipve. Yadja alipve bwana mshitaki uwo. Pvadja pvashitaki, pvane mndru wasa shitaki. No pvala pvasa pvalansewa mandat d'arrêt international. Yaani, pvalansewa mandat d'arrêt. Ya uonesa ke mzade we katsudjuwa, lazimu yazilwa. Yatsirohe harumwa entsi dju. Inambwao interdiction. Ha interdizewa yatsirohe harumwa entsi. Ye daula, wazidjuza madhwamana wa aéroport. Ye polisi, ye immigration, waka, ze ndrongoo izo waka uzidjuwa kaya mzade fulani harumwa tsiroha. Sha pvo wadja pvashitaki wavili na wararu, hende hata handziya habadili le dzina yarohe lele mndrume. E daula wazidjuwe, karama e daula, nde renseignement hatru, nde gendarmerie, nde mahakama. Wahandisa ze enquête zahawo. Wahandisa ze enquête zahawo. Wadjuwa ka harohenda Bushini, wapara Bushini. Kasa mndru so fulani ulonza nudjo randzo haretewa aéroport, haretwa aéroport. Walo Bushini wapara, rimparisa. Hana mndru na mumbehe, Addis Abeba, ndo mndru ngayi, wakaya, kapvatsi vol ya Bushini udja Moroni. E sirikali, le jeshi lahatru, liroha Moroni, lenda Addis Abeba, limrenge, ele famiyi yahe, limredjeza. Yapvo, ngandzo mndru yake, mkaidi she hitswa na kana hitswa bwe dja Hadji Mbae Swalihi, yakakaelewa. Ngamende sirikali, pvane mahakama, yando pvo majuji na nini. Sha ni mndru za fikira na akili lazima ile kashe. Ze ndrongoo zinu, e daula ngwazitunda, wena mna lazimu. Waziri wahe difai, haka harumwa msafara Angola. Wamara pvala hala uona, hapvala hende Addis Abeba la humrenga, yambale waya djeza. Bawe shaka hapashiya. Kwezi. Izo ndeze ndrabo zidongo hambwa, bwa Hadji Mbae Swalihi. Apvo nge, pvanu udziro wa ndrongoo dja zinu, ndo mbezo mrambe mnyanya. Kwezi. Pvanu sisi ngaridjo esheleza. Hako ha Mungu, wale na mahakama ngwadjo huzisiwa. Eka wende wabaye ze kweli, Mungu ngudjo wauzisa. Mi na we bo Hadji Mbae Swalihi izo tsi zahatru. Omuhimu, e daula fanye zahao, ye mndru haredjeyi, ngo mahakama, eka wahukumu nayi izo zahao ne Mungu hawo, izo tsi zahangu nawo. Mimi ngamina mahakama, ani, ngamina confiance ne mahakama. Eka wadja wayarwariya yo affaire hawo, izo zahao ne Mungu hawo, hakaya wali amini. Izo nilewao tsena, enge Fakri, na Belu, ne mahakama ngwao buhari, kwadjadjo na se namna kwa mtsahe wa mredjeze. Yo nde ani, yo nde akili yahangu. Yapvo na mimi nilewao. Kwezi. Adi mhambi bo Hadji Mbae Swalihi kazi ya ndrabo, ba ngawe mndru mndru hazi, nange urisa mndru mndru hazi mwendza ndrabo. Osiku Belu, e biro yahe yavundziwa, osiku Belu, hata zuhandzishiyao. Harumwa e video wefanya djana. Ze ndrabo kauzamba. Ze ndrabo kauzamba, udoza ka utsumuni. Hawala bese wa hufungwa na ntsudjuwa. Ahibiwa 800 000 francs. Zila zwihi mengo minane. Yo tsi 800 millions. Osiku e biro yahe yavundziwa. No uka urongowa djana amba hakana 800 millions biro haya amba zihibwa. Wena ndrabo bo Hadji Mbae Swalihi. Urisa mndru mndru hazi mwendza ndrabo. Urisa. Ngarihu-rongozao si wanashe waho. Ruhambe kaya urisa ze ndrabo uzambao, haina usiku na wamba ngofungo tsumu, eka kweli ngoifungo tsumu, lazimu upvungudje ze ndrabo. Ba ngwambo ndrabo zindji. Ngwambo minyanya mindji. Ngokaza wandru ndrabo zindji. Sina wavumwe madzina pvanu. Sha mdru ka wawe ngudjo rudjo hamba kaya, pvala tsi we wana mndru fulani, ya mtsaho samaha. Tsi nde hela iyo, tsi nde namna iyo. Sha mi ngam amini ukaza wandru wendji ndrabo. Na wapara wamba ngwadjo hudjibu. Tsi ngwadjo ka hudjibu dje. Yapvo urisa, urisa bo Hadji Mbae Swalihi. We mndru ulingana no wazee wahatru. Na usuka kusoma ndrabo hata, halafu ka usiku, wabu hamno adjamba, mbakoli ndzima yaho, utsohe masera. Kwezi. Utsohe masera. Apvasa inu, idja idjulwa. Na umale waho, wa udomeza uparo wandru. Hana mndru wani wa Azali udo mpara, ikiwa lange mwandzani waho, asidjo huvumbua, ngaridjo huvumbua. Ngaridjo huvumbua. Nasema ngari undjuliyao. Nyono, mlona ze problème zahanyu Hadji Mbae Swalihi. Mwarere yazo amba rizambe risongo, raya. Haura harito zamba. Refungwe tsumu harito zamba. Randwa zade, randwa ome mlona ze problème zahanyu Hadji Mbae Swalihi. Refungwe tsumu harito zamba. Ngaridjo taza audio izo mwazishi. Tuka mwana mundra abu bari rizidaza haumstehi. Ridaza haumstehi. She wandru wao ngo wendji. Ra Marseille, ra Paris, ra imo. Haina mnuso, musona, ani Idris, Antinia. Ha, emna ndrongo, Hadji Mbae Swalihi huwa ta, mna, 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 ta. Na problème wangu namna ja, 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 ja. Shakar tuhamba. Hamastehi. Rangu hale. Bahiya basa karoho tsumuni. Ze audio zo amdo zirengeza ndro. Ngadjo uzitiya. Ngadjo uzitiya. Na baba dambayi na mdjiprépare. Mdjiprépare. Ba ngadjo uzitiya. Rowalo Marseille, rowalo Paris, rowalo tabu zahao naye. Haka msodja pvanu, ye djahila pviza wandru kaza ndo minyanya. Na bo ngaridjuwao. Hata singa sina ze audio zaho wandru. Zinu ngo warenda, ngasina ze audio zahao. Randru wazade, randru waume na djao. Kwezi, yapvo, kandza djereleza nendo, pvanu, kartsushangazana. Wala huka, rangu mwaha tsongo hudja. Pvala ola djao, ngapvo amhambiyo hadisi pvanu. Na mndru ngudjo samisha mumvumbu pvanu. Para ye dhwamana. Hau ntsu mvumbu wa shama mbo ngudjo elewa. Ngapvo mtrangazadji Mumbeni. Usiku ila nadja pvanu na hatake Bwadjimbe Swalihi. Namba ze ndrongoo ndziro zila. Bahi haka hadja Komori. Rionana. Wewe uka Farantsa pvanu. Omndru mndru hazi. Hana makabwedi, leo ndrongoo za Hadji Mbae Swalihi za zidjuwadje. Tsama ndazi, niza henkandru. Mwambo izo. Tsamba re, bo mze. Ngasina wandru. Walonda si, wadjuwa ze ndrongoo za wandru wala. Bahi hamba kazila tsi ndrabo. Sha handa kebesha. Hamba zila tsi ndrabo. Sha tsi nde mwanamshe wahe. Hamba tsi nde mwanamshe wa ma. Ndo wanawashe wa Mbeni. Ndo wanawashe wone msamba yenu msamba. Twe mhono posho ni pvanu. Sha tsi mwanamshe wahe. Pvangu samba e journaliste ka, uwo wao wanashe wahe. Uwo mtrangazadji tsamba Mumbeni, ulona mbawa matrangazo nkuu, harumwa ze réseaux zinu. Nkuu, yinu hambe ka, mi ndja pora mandrabo. Ngena mbawa matrangazo nkuu harumwa ze réseaux zinu. Wakomori ndo ngorongoleya. Apvo ngodjo djuwe mndru, mtsahe umdjuwe. Yede yanambiya, emndru wo waye. Eka una, unipara siri namdjo hambiya kaka, hauka uhana, amdjo hana be mndru. Yanambiya hadisi. Usiku wandru wadjuha. Hamba ola hawa hapvala masihu madzima, utsole butasi. Utsodjiliwa humdjini, la, nyumba ila itsopvulwa mahala, idjaiwa hapvala. Emndru ola yanambiya zo tsena, ngena muo kadjafa, ngamwandzo uhane, ngamdjo hambiye mndru, zuba kenda naye. Hana, ngamdjo hambiye mndru. Yapvo, ikalo udjari kentsi pvanu le, tuzarada, burambadja, rambadja, izo ridjo shinda. Hadji Mbae Swalihi, izo ridjo shinda. Tsamba, ze ndrongoo izo, eka hamba kaya izo ndrabo. Ngamdjo hambiya ye mndru. Tsena ngamniko nafasi ye mndru uwo yadje yambe ka tsamba ndrabo. Sha tsamba kaya, wallahi al-azim ngamisumuni. Izo hanambiya zo Komori, Hadji Mbae Swalihi, mfudja suka tswana, furabiza wandru hata, ukaza wandru madzina, wambe, ha? Haina ndrongoo utsudjuwa hamba. Na ho si iswambiya, tsiparo hambiya zo. Ka almuradi pvanu ngapvo wandru watsuonera, vukana taba saini. Problème zahao ndo nao. Sha, ratsa ndo kuwa nirumilwa. Nilapviza wandru. Beka pvona pvandzo redjeyi, ha bismillah, etsi Mungu djo hisa, ngaridjo redjeyi na pvanu, ridje, riteze audio izo. Ngamnyoniseza ho wa Marseille. Idjeza ho walo Paris. Ika pvanu mwelo ka siasa, ndeheli yinu utsozwa adabu, na hamba, utsozana adabu, na hamba ndrabo. Ika pvanu ndrabo mwandzo redjeyi. Sha zo nuhambiya, utsame ndrabo ba, belo siku avundzwe ebiro yahe. Hata tsuisha djana zo hamba tsimpara. Nidjuwe pvala siku ila wa, yambwe ebiro yaho ivundziwa, uibora ninga. Hamba hibwa 800 000 francs. Sha udja ukantsi hamba ukuna ndrabo, hamba 800 millions. Nasi zanu, soja msama ndrabo wana ta, kwezi. Hamba ngiya mdjo kaza apvo. Soja tsende hadju, hauyo zidjo djihundra uko, tsita ze play, ze audio baba ne machine ordinateur tsanu ngiyo pvanu. Hana, eze audio zo tsizi rengeza ngizo pvanu tsizi classe. Yo sawa ne audio he mwananyasi arere ya ila, ya hezi tino za Fahari, nzo classe ngizo pvanu. Ya bona za satso hudja, za he bwana uwo, ngadoro hatsumuni, djari to rimike nze nshahidi zo pia. Kapvanu nkalizi mada, wandru kusuda, waribale nkalizi na unafiki pvanu. Sha ngaridjo wadjibu. Apvo nge, tsenda hule. Ngari, nizo mdjo samihi. Urahiza ledji. Sha ngari aminu kaya, wallahi al-azim, ndjatanda bo pvanu. Tsimwambiya Hadji Mbae Swalihi udjo rudu heye. Usiku na hamba ze ndrongoo zila, wanipara masuka za ndrabo. Tsimwambiya za mazila tsi ndrabo. Sha tsi mwanamshe wahe. Kotsi mwana mshe, tsi ndo wanawashe omdjini, samaha, yapvo wa wanawashe wahe. Ngaka unike hadisi yahe le pvala, waliwaha, ani, wandru wadjo hona, muridjimiza. Yanambe kaya la fon, lili ndahu, lili ndahu. Kono, wandru wadja huleka, bala lele pula mdji fulani, litsohobolwa mase hudjaliwa hahula. Yanambe ale bwana uwo, amandzo wambe katsi ukaza ndrabo, hawe mndru hukaza ndrabo. Amndo lini heba nambe kaya, abawe mtrangazadji wa ndrabo, ni mvumwe pvanu, udoshindana naye iho. Udoshindana naye iho. وما على الرسول إلا البلاغ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وجزاكم الله خير.